Летти шайга. Ассаламу алайкум, буьйса дика йойла массеран. Тахана вайна 8-гӀа ноябрь ду, 2026-гӀа шо, шуьца орца Аслан ву, канал Реалити YouTube тӀехь, канал TikTok Аслан Арцуев, TikTok чохь Аслан Арцуев. Вайн 20 сахьт 1 минот даьлла Берлин хенца, Джохар-гӀалара хенца 21 сахьт 1 минот даьлла. Ша вега керла чу мел веанарг могуш-маьрша догӀийла шу. Могуш-маьрша догӀийла шу. Так. Адам, Горский еврей, Буря. Кхин мила ву? Кхин мила ву, кхин мила ву, кхин мила ву? Ша верг шу ма ду кху чохь вовшанца. Переписка шина. Ша верг ма демократ, ша верг марша вогӀийла, окху TikTok чу мел чу вогӀург марша догӀийла шу, ша дерш, вежарий, йижарий. Хьамзат, ва алайкум ассалам. Так, вай дӀадуьйлалушшехьа, Делера салам марша хуьлда, демократ. ДӀадуьйлалушшехьа, вай аца хьал довзийтар ду, Украинехь долу хьал шу хьалгуллушшехь, ша дерш вай. Организоваться вай деш а дац. ДӀадаханчу суткехь, таханлерчу 8-гӀчу ноябрана, 790 муьжги вийна, 780, 790 муьжги. БархӀ танки, 22 боевой бронированный машени, 29 артиллерийский системи, кхоъ РСЗО, шиъ антиаиркрафти, 10 БПЛА, 47 автомобильный техник цистерни, пхиъ спецтехники. Слава ЗСУ эр ду вай. Слава Украине эр ду вай. Но кхузахь чу ваьлла соьга цхьа учӀо яздеш, со кхето гӀерташ. Слава ала ца мега, слава только принадлежит Аллаху, слава ала ца меги, хӀара боги. ТӀаккха и слава бога, и слава ас Украине аьлча, ас и цу Делан меттахӀоттеш яц иза, и Украина. Цундела, ваша юха-юха чу а буьйлуш, соьга иштта со кхето гӀерташ, суна дин Ӏамо гӀерташ ву. Дела шен дуьхьа даггара насихьат дан гӀерташ валахьа, бусалба динехь сага обязательно публично а ваьлла иштта цхьа хьехархо волуш санна ала дезаш дац цо соьга иштта. Иштта ала деза хьуна аьлла дац. Хаза кӀеда-мерза лички чу а вазйина, шена лаахь соьга WhatsApp тӀе а яздина, сан WhatsApp ша йолу номер шайга йолуш ю. ТӀаккха дукха болу дела боху ас иза, юха-юха соьга «Слава Украине» ма алий, «Боже, храни Америку» ма алий, хӀара ма алий, важа ма алий бо. Цундела, иза нийса дерг, нийса дерг, хьаъа бохуш делахь, и нийса ду, ас и тӀелоцур ду, нийса дерг нийса ду. Ну, массо а хӀуманна маьӀна ду. Мо шен цхьа хӀума деш хенахь. Со Украинехь сайн Дела веш вац со, даже сайн родина еш вац со Украинехь. Сан родина нохчийн мохк бу. Суна цул а беза бац Украинера мохк а, цхьа а мохк а. Но суна и хӀума дуьйцуш хенахь, аса тахана вай къоман бакъонаш дуьйцуш ду хӀара. Просто массарна а хаам хаьара хӀума, но хӀара ахь юха а, юха а дӀа ца алахь кху наха, иштта нийса ца кхеташ, цхьа я нийса ца кхеташ санна балахь тӀаккха. Муьлш бу ца хаьа язъеш берш. Анонимаш бу, кхин бу, кхин бу, тӀаккха мостагӀий бу, яздеш дуьйцуш берш. Цундела сан ала гӀертарг, дин хьоьхуш валахь, хьо суна муха хӀун дан деза дуьйцуш валахь, хьо бусалба саг, бусалба саган хьехар деш ву хьо, значит, хьо бусалба волу дела, хьайн бусалба ваша жоьжахатех ларвеш, къиношех ларвеш, суна сагатдеш ву хьо, значит. ТӀаккха и суна чӀогӀа дика хета, и Далла хастам бу, иштта саг волуша, суна иштта суна бала кхочуша, суна Ӏуналла дан, суна сагатдан. Алхьамдулиллах. Но со тахана сайн гӀуллакх эцна лелаш вац. Я «Слава Украине» ас сайн дуьхьа бохуш дац. Ас бохург ма вайн мохк хьа а баьккхина, 300 эзар вийна лаьтташ йолу, Россина дуьхьал лаьтташ йолу Украинана кхин сан цунна дан хӀума дац цу Украинан. ДоӀа диний, дашца поддержка йиний. И дашца цунна поддержка еш олуш ду ас иза. Цунна аьлча, Украино дӀагӀуш дерг доккха дукъ ду, доккха, боккха болх бу цо дӀагӀуш берг, боккха ницкъ бу цу Украинан хуьлуш дерг, цу къоман, уьш керста балахь а, царна юкъахь бусалба нах бу, керста бу, кхечу дин нах бу цу юкъе. Уьш муха балахь а, тахана уьш вай естественный союзникаш олу уьш. Керста наха а, бусалба наха а союзникаш хуьлуш, вовшенца барт беш, торговать деш, мах лелабеш, дружить деш, шайн байракх эцна со митинг, ас кхин карабалан тӀаьхьа дӀагӀо эр дара ас цуьнга. Хьаьнга а, дика саг хилча, даггарлера саг хилча, тӀаккха цуьнга ала йоӀаржу ма юй, и цундела ца олуш, хьаьнга-хьаьнга а, мас-массаьрга а иштта дӀа ца олуш, Ӏад Ӏа со. ХӀунда аьлча тайп-тайпана нах нисло Делан юкъехь. Цундела а цунах кхета хьовса, кхета аьтто берг шайн. Тхо бусалбачу нахана гӀу болх бан я Делан цӀе охьатаӀаяй арадолуш дац. Тхо Делан цӀе, бусалба нах, бусалба дош айда, нохчий бусалба ма буй, дукхахберш буй, бу. Цундела иштта ду шуна хьал. Те. Так уж. Так. Адам, вай хьуна дӀаелла хьуна иза. Хьамзат къинтӀера ваьккхина, отлично, Хьамзат къинтӀера вала, хьо а къинтӀера вала, вай беш берг боккха болх бу шуна, вежарий, йижарий. Тахана цхьа гӀовшен цхьа сех хиларе, оьгӀаздахе вай абсолютно вайн мила бех бац шуна. Тахана вайн гинаги, вай лайнаги, вай дайш лайнаш, вай нанош лайнаш дуй. Цхьа саг лар тӀехь виса йиш яц. Цхьа саг ши хӀуманах хьакъ ца луш висина хила йиш яц. Цхьацца вега контуженный ву, цхьацца вега, ну, хӀумаш ду-кх вай дийца ца оьшуш дац, вайн массарна хууш. Но вай я цхьа нохчий ду шуна. Вай мугӀазга лаьтташ ялахь, вай хӀуъа далахь, вай махкара гӀаьскхи аравала везаш ву. Вай гӀовшенна тӀе а ца кхойчу. ХӀинца жуьгти буьйцу-кх вай дукха. Царна жуьгтичо элира-кх соьга, Москвахь волуш хенахь. ЧӀогӀа уважать бо ша нохчий, чӀогӀа майра ду шу, чӀогӀа цхьа искренний даггара лелаш шу, шаьш деш дерг а хӀинца, шаьш накъост долчохь, дика накъостий хуьлу шу. ГӀовшен тӀекхийдар дика дац шу, элира цо. Тхо жуьгташна юкъахь дуккха хӀума хуьлу, элира цо соьга. Тхо гӀовшен бӀаьрг хьадаккха ца дезаш хуьлу, взглядаш разный хуьлу тхан, хӀуъа хуьлу тхан. Тхо гӀовшен тӀекховдар дӀадаьккхина оха тхайна юкъера, элира цо. Вер ваккхар дуй жуьгташ, гӀовшен тӀекховдар. И оха тхайна юкъе магийта дац. Иза чӀогӀа, ну, деза лору-кх цара и хӀума. Вообще, эхь ду-кх церан иза. Цхьанна агӀо ца мегаш ду-кх иза. Мел чӀогӀа и галваьлла вала, и жуьгти дегӀаваьлла вала, уьш цунах дистанцироваться дой, цига хӀума ца до. А вай я дош дашийра долуш а, ну, вай оцу гӀаьскхашна бохкабеллачара ойгӀаздаьккхина ду иза. ТӀом бола а белла, гӀаьскхаш бойлучара вай дойушехь, уьш ца бойура-кх вай. ДагадогӀий шуна? Уьш и вайга уьш байийта гӀерташ, шайца дегӀабойлучаьрга вай дайийта гӀерташ, цара а ма ца бойура и атта. ХӀинца, масал ду-кх шуна, Котар-Юрт окружить йина, Котар-Юртан чу еттачу хенахь хӀинца. ЦӀе дага ца йогӀу суна, юьртарчу нахана, Ачхой-Мартанера нахана бойзуш, Котар-Юрт окружить йина Шаманова, чу бомбанаш етташ, нах ма лаьтташ. Бежанчу арабойлийра, ойла йистехь совцийнера, Ачхой-Мартан агӀо, ТӀехьа-Мартан агӀо, дӀабоьлхуш Котар-Юртаца, поле тӀехь. ТӀаккха цу меттехь тхан да-нана хилла. Цига вертолёт деана, Шаманов охьахиъна, зударий, бераш ду, суткехь, шина суткехь, иштта латтийна, кхаа суткехь латтийна цигахь нах, шийлонгахь, мацаллахь дац, хьал, биргал дага ца до, мел латтийна суна, дуккха а латтийна-кх цигахь вай нах. Хьал, Комсомольскехь, СаӀди-Котарехь ма латтабира, иштта, как щит санна. ТӀаккха юха берш нах, юха бахийта, зударий дегӀабовлийта аьлла, иштта цхьа хӀума хилла, зударша шаьш гӀур бац, сайн берш нах битина, кӀант верг, 18 шо кхаьчна верг, 15, 16 шо кхаьчна верг. Юха юрт чу бахийта, уьш бай шайн, хӀуш дӀабахийта. Юха цу меттехьа, Шаманов веана. Шаманов ван веана, цо ша расстрелять бийр бу, бохуьйтар бацара а дийр дац, важа а дийр дац боху. ГӀелла белла, кӀела а бисина, кхера а белла, зударий, бераший, къеда де ду-кх цигахь. Представить ду-кх аша и картина. Цу меттехьа, ТӀехьа-Мартан тӀера, хьаеана гӀаьскхашца йолу цхьа бригада яра, нохчий. ОМОН яра уьш, СОБР яра, ца хаьа суна церан цӀераш, ца хаьа суна, оцу кӀентан цӀе а дага ца йогӀу суна. ГӀаьскхаша вийра иза, гӀаьскхашца вара иза. Уже и ситуация накалиться а дина лаьтташ, хӀокху зударша гӀовгӀанаш еш, дегӀа ца бовлича, гӀаьскхаша герзаш даьхна, уже герзаш тӀе а хьажийна, иштта цхьа гӀовгӀа хилла цига лаьтташ. Оцу дехьа болу, оцу ОМОНехь волу, оцу церан оцу командиро, мохь тоьхна, боевики идут аьлла. И аьллачу хенахь, цхьа а бохуш цигахь боевикаш ца хилла, цига бахка боевикаш ца хилла, тӀемалой ара а бойла, Котар-Юртара дӀабахана бара, биснарш цига мирный нах бара. Шаманов кхийса а луш, и ведда, кхин юха ца хьош, ведда вертолёт чу а иккхина, хаьхкина, ДӀавахара боху. ГӀаьскхий цецбевлла лаьтташ бара боху шайн командир ведда, шайн генерал ведда, ша дика хилла лаьтташ бара. Оцу цигахь хилла волу оцу нохчичо, и харцо, и йолу, и ла а ца елла, цо иштта мохь тоьхна, иштта кхийра а вина, Шаманов вадитина. Со хӀун ала гӀерта? Тахана вай уггара вай боьха мостагӀа гӀаьскхий ву. Вай цхьа къам ду вай. И вийна цара и юс. И нохчий вийна цара, шаьш шайн юкъахь цхьа дов даьлла аьлла герза а тоьхна, и вийна цара. И вийначунна хӀума ца дина. Евсеев Михаил бохуш вара и вийнарг. Цунна хӀума ца дина. Иза волуш ву, Евсеев Михаила. Вай гӀовшен тӀекховдар вай дайарш, и хӀума юкъаоза деза. ГӀовшен оьгӀазаш дахара юкъаоза деза вай. Цхьацца хӀума вайгара долуш хуьлу, сегӀа а ду, важа а ду. Ткъа жимнага жима хила веза. ХӀуъа далахь а, муха далахь а, и гӀиллакх, и Ӏадат цхьана гӀуллакхана юкъадаьккхина ма дуй, просто хазахета даьккхина дац. Оха гӀаьскхашца бойла болуш буй, цара сийсаз даьккхина иза. Уьш цара ца бойуш, вай нохчаш и тӀемалой ца бойуш, оцу тӀемалоша и нохчашца бойлаш ца бойуша, дика хан яхьара вай. Хан яхьара бай бохуш бара гӀаьскхашца бойлаш. Но уьш ца бойуш, вайн юкъера хийла волар-кх, уьш ца бойуш вайга. ХӀинца тхан юьртара вара Успахаджиев Ислам бохуш. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнца дӀа мел кхелхина волу массо а вай кӀант а, йоӀ а. Иза а ву бара. ЧӀогӀа и нохчийн мотт буьйцучарна хӀума дан ца лууш дац, уьш байа ца лууш. Амма нохчийн мотт буьйцучара эккхийтара иза. Иза а эккхийтара, цуьнца болу нах, накъостий а лелийтара. Иштта дуллаш, иштта цу юкъе питана доьллан вайн юкъе, чӀогӀа питана даьржан. Вай чӀогӀа бехделар хӀума. Цундела ала гӀерта со хӀинца, ша дикара дийца ас, вай гӀовшен дойуш доцуш долу нах а даже атта олу вай. ТӀаккха кху чу а бовлий, о боьха мел дег яздо. О боьха мел дег яздо, тахана нохчашна юкъахь тахана. Шо связи. Цундела, да, нийса ду, Адам, цига хила хӀума дацара, недоразумение ю вай хилларг абсолютно. Иштта бе кхин сов дов ма долийла-кх вай, кхин сов дов-м дан ма дацара, кхин сов хӀума ма хуьлийла вайн юкъе. Цундела иштта дуьйцуш, дуьйцу шуна аса, просто вай гӀовшен иштта цхьа, шуна и ца хаьа аьлла ца боху ас, иштта цхьа сай, да, всё, отвисло де. Отвисло де. Ва алейкум ассалам, вайна марша вогӀийла хьо, ша верга а марша вогӀийла со. Нийса бу, ва сий тӀе кхийца, ца беза, ца беза, къамел дац цу тӀехь, сий тӀе кховда мегар дац. Даже дов дала хӀуъа хила, иштта гӀарчӀал. Сий тӀе ца кховдуш чекхвала веза. Вуьшта культура ю иза, культура. И хилла вайн юкъахь и культура. Кхийтий шу, и культура хилла. Просто цхьа нах баьхкина, гӀаьскхашца а бойла. ГӀаьскхашца а бойла, шайн варий да ваьккхина цара. Да, шайн варий да, сий, яъни царна моьтту шаьш, просто иштта цхьа гӀаьскхаш тӀе болх беш буй туда. Бац, уьш культура, нохчийн этикет, нохчийн кодекс, и шайга юха а еш, дегӀа а бойла, хьа а вахьаш, вий а вуьйш, стаг когаш кӀел охьакхуш, гӀаьскхашна хьалхара вий а вуьйш, когаш кӀел охьакхуш дена, охара боьха хӀума йийна хьуна бохуш. Вийначул тӀаьхьа даже цуьнан сий тӀе а кхийча, боьха хӀума бохуш, там, газа бохуш, кхин бохуш, важа бохуш. Иштта и хӀумаш дуьйцуша, хьабаьхкина нах бу уьш. Уьш а вай нохчийн къоман юкъахь бала меттиг шайна ца битина нах бу уьш. Ни одном культуре, ни в одном народе уважающий себя народ, культура, иштта болу нах битина бац. ТӀаккха вай я чӀогӀа нах дац вай, конечно же, нохчий иштта цхьацца болчара ма-дийццара цхьа, самый чӀогӀанаш ду эр дац ас вай, но вай я культура, этикет йолуша гӀарчӀара къам ду вай. Цундела вайна юкъахь и нах хила йиш йолуш бац. Вайх болуш хила йиш йолуш бац. Цара нохчийн мотт бийца йиш ю, бусалба хила йиш ю уьш, но вайх а болуш, вайх ду шаьш а бохуша, и цара леладан церан бакъо яц. Цхьанна уважающий себя народ, а мы уважающий себя народ, нация, иза хила йиш йолуш дац. Цундела цара иштта и цхьа саг вийча, ши саг вийча, 10 саг ша вийча, дӀабехло саг. Он уже берега попутал, баьркъ цхьаммо. Цуний дайна берегаш путать йо цара, дац. Обычно и нах бойуш болу нах бац, царна, церан къийсавала ду. Уже ши саг ве Ӏемма, цунна и ве атта ду. ХӀума доказывать дай, объяснять дай, это ему уже не интересно, да, сразу дыш даьлла, тугӀа тоьа дӀаваьккхича, потому что и уже ша нах байъан саг ву иза, цу хӀуманах терять нечего бохуш ву, дӀабехделла жӀаьла ду, и хьерадаьлла жӀаьла. Цундела цуьнан кхин цхьа а, и уже психика дика ма яц, психика лартӀа йолу саг бен ма ца ву и саг, хьайгара цхьа хӀума даьлча, кхидерг даьлча, хӀуманца, дашца, къамелаца, дукха долу хӀума, почти ша долу хӀума, матца, дешца къасталуш ма дуй. Дуй, тахана и Германи Ӏаш ву со, кхузахь нах ца бойкъу, суде а воьду, яздо, заступить, выступить до судехь, там, адвокат лоцу, хӀума дуьйцу, словом решать до-кх шадерг, словом, дашца шадерг решать до. Культура ю иза. Современный, цивилизованный человек ву иза. А соьга хӀума хьааьлча, ас сразу вуй бохург, иза хӀума яц бохург ду, хӀума я яц, адам, ну, адам, в нормальном обществе существовать дан дезаш нах бац уьш. Уьш ша цхьацца берш вайн юкъера бойла ишнаш. Цхьацца берш нохчий бу уьш, цхьацца берш нохчий боцуш бу царна юкъахь, вай мотт буьйцуш. Беда дац, со нохчий вала, вац, хьо гӀазкхашна тӀе болх беш вала. Цундела и хӀума йо меттадало деза вай, хай гӀиллакх, Ӏадат а иштта хир долуш. ВорхӀ гой шуна, хьан чу а бохуша, аша фабрика троллей я, ши болх беш ю фабрика троллей. Собар делаш. Алло, хьо мича ву? Алло, хьо мича ву? Хьаллатъел иза? Так, собар делаш. Так, давайте, ден. Поехали, ден. Так, хӀорш шун магара фабрика троллей йоху. ТикТок чохь болчарна шун гуш ду кхаьа лелаш дерг. ХӀорш бу уьш, ас хӀинца шун бийцинарш. Аша хӀорш шаьш иштта буьйцу дела, иштта суна оьгӀаз оьхуш бу аша. Ас кхаьа бехк ца буьллу. ХӀорш уже шайн шадерг а уже дӀатоделла бохуш, шайн буьйгӀал юкъахь хьакх гиний шуна шен, грязь юкъахь иштта дӀа Ӏаш йолуш, цхьа иштта спокойно долуш, иштта наггахь тӀехула моза бен ца хьийзаш, чӀогӀа дика Ӏаш бара хӀорш, кху Европехь а бара хӀорш, иштта цхьа особо кхин цхьа беспокоиться ца деш. ТӀаккха ша йолу ситуаци карчйолаелла кхеран. Украинехь кхеран хозяинан ма-луъу агӀо гӀуллакх ца хила кхеран дац, и тӀом ма дика дӀа ца баха кхеран дац, кхарна ма хета. ТӀаккха и шадерг шайн хила доладелча, юкъулчу со а веа кхуза дац. Ва веана и, тӀаккха суна ма ца хаьа, кхара хӀун леладо. Суна хӀорш бакъалла Ичкери, там, муджахӀидаш, Делан новкъа, цхьа нах бу моьтту суна. Суна ма ца хаьа шадерг. Алам элара кхара соьга шаьш, давай шайца хила, да, са аьлла. Просто суна кхеран некъ ца беза суна, бакъдерг дийцича. Абсолютно тӀелаца йиш йолуш некъ бац кхеран, дац. И декъаза некъ бу иза, дац. Декъаза вала чӀогӀа желание йолуш вац со. Дала мукъалахь вийр а вац со. ТӀаккха цундела ас шаьш буьйцуш, аса ма-дарра цӀе а йохуш, ма-барра дац иштта цхьа, тхо юристаша чӀогӀа муьста дош олуш, меттара дош олуш ма дуй тхо. Цундела иштта и дош олуш, ас гуча а бохуш, уголовный, прям кхаьа йина йолу преступленеш юьйцуш, чӀогӀа оьгӀаз бахана хӀорш. Цундела кхарна ас бехк ца бу иштта кхара яздича, оцу денна тӀехь дика бу хӀорш-м, ма-дарра аьлча, кхара соьга яздеш дерш, сийна цӀе латъян езаш бара хӀорш, дац, сийна цӀе оцу чохь. Но хӀума дац. Но цхьа хӀума ду, харц ву, Милла а ваьлла, даже со санна, харц сага я гӀо саг ваьлла, и харцо сацийр ю Дала. Кхийтий шу? Шул халнаг шун дуьхьал воккхур ву аьлла ду Дала. Шу галволе, хьол галваьллаг дуьхьал воккхур ву. Бош. Иштта ду. Так. ОьгӀаз оьхуш, жимал кхехкараш дац. Ну, бывает, бывает, бывает. Валла. Аьттам дац шуна, аша гӀуш долу хӀума дӀадахьа а бакъдерг дийча. Бедолаги дела. Атта дац. Ну, шуна моьттарш и хӀун ду хаьий шуна? Школехь шен хенан ца деший, шен школехь ца деший, тӀаьхьа хуьлуш хӀума ду шуна хилларг. Потому что аша лелош дерг, цӀаьсхашна дохкадалар, дедовлар, это, знаете, ну, максимум пятый, шестой класс история. Историю аша хьамичани, шу санна дерш, оха история, хӀара чкъор хийца массазло дуьнен чу нах бийлан, шен къам духкуш, боьгӀал, къезалла, и шен кариан йолу, и ахча ле, юуш йолу, ле ау меа иштта, хьап, ня чу хьоькхуш дац, кадыровский гини шу, са а ца декъалуш, хьап, хьап, ня чу хьоькхуш дац, шен меца а лелла бер долуш дац, коьрта чохь дисан цуьнан, ин тӀаккха иштта стол тӀехь тайп-тайпана. Ванни, дашу раковин шиша, и хӀума шо ватте, тоже шай пекъарш. Хьал, къиг санна, и къеган хӀума яц, иштта чӀогӀа йиш ма хуьлу и къига, цунах а шай хӀума гина бохуш чӀогӀа тащиться до цара дац. Но это счастье не приносит, дегӀан. Счастье ца хуьлу шуна цунах. Абсолютно. Сознанием дела дӀабохуш. Ца абсолютно. Эццахь хьуна ваьа дийнахь, хьайн шозза-кхузза хуьлуш йолу питание хьуна хилчахьана, абсолютно кхин цхьа совнах долу хӀума совнах ду. Дац. Ну, цунах сатуьйсуш дӀакхеча-кх шу. ДӀакхеча-кх шу. Вот. И хӀумма дац шуна. И хӀумма дац шуна. Шай чуьхьуькхараш дац. Пока есть возможность. Так. Ва алейкум ассалам, нохчийн къоношка, боху ас, нохчийн йижаршка боху ас. Ва алейкум ассалам. Натуре дело. По митингу, как мы видели. Думал, искренняя, хорошая женщина. В принципе, никогда не замечал за ней фальши и лжи, пока не увидел то, что вы все увидели. Вот как я отношусь. Так, хӀинца шу комментареш юьйш ас, собар де, собар де. СегӀа ма ло, сегӀа ма ло, собар, собар. АллахӀ Дала собар лойла кхуьнан массарна, массарна а гӀуьйлу адам, АллахӀ реза. Так. Ну, оскорблять пророка, валлахӀи, нохчи, так, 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 Дала мукъ сан шу массо а юкъа сан къинтӀера довла, да, сих ву, чех ву, ца кхета дукха хӀуманах, но всё-таки шу суна къинтӀера довлар ду. Дала мукъ лахь, Адам, вай главный нага, вай некъ бу дӀагӀуш берг. Буй? Вай хӀума дац лелош дерг. Главное, справедливость, права нашего народа. Вай бакъонаш ю, вай меттахӀотто езаш ерш. Вайна, вайна тӀаьхьа йина йоккха харцо ю, и харцо ю вай юьйцуш ерг. Цундела, конечно, хир ду, сегӀа хир ду, чехха хир ду, гӀалта дер ду, кхин а хир ду. Главное, вовремя остановиться и извиниться даггара, без задних мыслей. Дуй, цхьа формальность, дежурка а ца еш, да? Вот честно, искренне даггара дохко ваьлла, дӀавахча хала хуьлу, вагдача вас хилча иштта, ну ничего, справимся, дуьйгӀан, дуьйгӀан. Мегар ду, мегар ду, хас ха вай, чӀогӀа дика хийца суна. Бакъдерг дийцича, и глава Палестины дика ца хийца суна, вуьш дӀадега, шадерг дика ду, Далла бу вастам. Спасибо, Горский Юрий, спасибо. Так, Аслан, видел ролик, это что такие, сын Кадырова назначен командир или чуть ли не там выше всего, ваше мнение, Аслан, что он себе позволяет? Ну, я не знаю, что он себе позволяет, Горский Юрий. Знаете, Кадыров, ну, ас нохчийн мотт буьйцу шуна. Кадырова, вайн ма-хаъара, кӀезиг образование йолуш, кӀезиг кхетам болуш саг ву. Йоккха политик юкъе вахана, цу юкъахь цаьрга боху бохург деш, церан солдат ву иза. Ша пехотинец ву боху цо. Если ему из Кремля, Путину тухаться, если кто-то позвонит, я сразу в кусты, боху цо. ДӀавала аьлла, ша дӀавер ву. Иза полностью управляемый саг ву иза. ТӀаккха цара и лелош дерг хьал цхьаммо цхьа Ӏуран дагийний, юха кхуьнан кӀант чу а вахана цхьанна йиттиний, юха и массара дуьйцуш, и еш информационная повестка олу цунах. Информационный повод ю иза. Кхин хӀума дац. Кадыровн кӀант назначить виний, хӀара важа назначить виний, типа хӀинца по наследству Ӏедал дӀа а деллаш, планаш далеко идущий ю бохуша, шайн лини ю цаьрга гнуть еш. Это всё ни о чём. Ни о чём. Суна къахета цуьнан бераш а дуй, цуьнан бераш а оццул уьш дан а дайтан. Вас ду цуьнан, итт ду, шийтта ду и бераш. Дан а дайтан, наха бакъдерг дийцича, царна тӀехь цӀий дац, царна хӀума дан йиш яц. Но наха хӀун дийр ду ца хаьа суна, со категорически против хир ву шуна, сразу дӀабоху шуьга, но нехан бераш кийрара гай этӀадеш дуй, хьа а бохуш, байъан меттигаш бу, цундела чӀогӀа ирча картина хӀотта мегаш ду вайна. Дала низам тӀера ца духадеш, адамаллал дӀа а ца долуш, нисса гӀарчӀаьлла, цивилизованно, бусалба динехь, нохчийн Ӏадатехь чекхдовла ницкъ а, хьекъал, доьналла, собар шадерг лойла-кх вайна. Боккха гӀурт бу цаьрга кегийнарг. Боккха гӀурт бу, сгорела хата, сгори сарай бохуш, да иза? Или наоборот дари? Асан Дала сан дагар къинар. Амин, Дала. Всем привет. Привет, вуйко. С пулемётом, вуйко, с пулемётом. Hi from Poland. Hi, Poland. Да. Так, добрый вечер, мир на земле. Спасибо, добрый вечер. ДӀаяккха и керст нехан флаг, дин доцуш болу нехан бо. Джалил, хьо дин долуш вуй? Каждый раз бан деза ас, каждый раз аша бохуш. Хьан гулийша цхьаъ суна юххе, дӀайоккху шуна ас иза. Шу цхьаъ гӀарчӀаьлла соьца полностью некъ дӀабахьа шу, дӀа ма воьттинехь. Со дӀахӀутту, со до конца дӀавуьйду ма аьлла, дӀайоккхур ю-кх ас, чу а бовлий аша совет делча. Ну, суна ма ца хаьа шу муьлш ду. ХӀинца уккъал буьйху мел язъеш, гӀаьскхашна бохкабелларш бу цу юкъа, ахьа яздича тӀаккха, может, хьо а царех ву дац. Просто Славс. Yes, yes, чечен. Чечен дел. Так, ца хьожуш шара, иза йоккха бала болу хетта-кх суна, и, например, хӀинца ахь вуьйцуш волу и, бохуш волу и Азербайджан вуй, суна йоккха бала болу хетта-кх суна иза. Суна нохчийн мостагӀа хетта-кх цо хьадо къамел дац цу тӀехь. Чисто русский нарративаш ю-кх цо чу етташ дац, умничать деш. Цунна и хетта-кх суна. ЦӀе яккха а суна интересно ца хетта и накъост. Аслан, на примере, если сжигание Корана, ну пусть даёт срок тюрьмы, но бить, ещё снимать на телефон, показывать на всю, это вообще мама не гори. Горский Юрий, и Коран цо дагийна ца дагийна ца хаьа вайна. Суна хьан хетарехь цо дагийна дац, украинец ву и кӀант. И Журавель бохуш волу кӀант ву, и украинец ву. Иза украинский Ӏедална информаци сливать деш хиллачух тера ду. 20 шо кхаьчча, 29 шо кхаьчча, жима саг ву иза. Бер долуш дуьйна дӀа Крыме движение яьлча хьавеана ву иза России. ТӀаккха шен, видимо, вукхара шайн болх бе аьлла, болх беш информаци цхьацца сливать динчух тера ду цо. Иза гучуваьлла. Тера ду-кх ваьллачунах. ТӀаккха и гучуваьлча цара ДӀа а вигна, хӀума а тоьхна, тӀаккха и Къуръан дагадеш, и сурт муха ду гойтуш дерг. Маьждиг ду, Ростов ю моьтту суна цара гойтург, Ростовехь. Ю, Минводы Ростовехь ду-кх. Маьждиг ду, хьагойту ши куьг ду, и да до цо, я дага до цо, иштта и куьйгаш бен дац. И накъост ша гуш а вац. Юха цо дагийна аьлла, цо шена тӀелаьцна иза. Уже хьа а лаьцна, хьо дӀа а вигна, пыткаш йинчул тӀаьхьа хӀуъа тӀелоцур ма дуй, Ленин вийна а тӀелоцур ду, Кеннеди вийна а тӀелоцур ду. ТӀаккха цо и тӀелаьцна, тӀаккха и суна ца хета цо и дина аьлла. Цо и динехь а, бохург дичахьана тоьаш ду цунна, но цо и дина аьлла а ца хета суна даже. Ну и цо дича хьа а валавой, кӀанта айвеша, и пиар ю и еш. Просто повестка, информационный повод. Кадыров использует вин, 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 хӀинца кӀант веш ву, иштта использует, иштта и вуьйцур волуш ву. Цунах иштта марки ечу бу, иштта повод ю информационный. ТӀаккха чу а ваьллина, цхьа етташ и кеппа а хӀоттийна, кхин ца, иштта, ну, етташ ву кхин цунна, чӀогӀа етта, ца етта дац, адаман тӀе а кхийча, ван лаьттах а ветташ, тӀе хӀума етташ волуш ву кхин. Оскорбительно ду, унизительно ду, и запрещено ду, и массо а агӀо дац. Юха цул тӀаьхьа медалш лой, хӀара лой аьлла, вайх цхьа дикареш йойтуш бу. ХӀунда аьлча гӀаскхаш лелош ду. Ша долу хӀума, ша дерг дирижировать деш, оркестрехь верш гӀаскхий бу. Жуьгтий бац, американцаш бац, папуаш бац, гӀаскхий бу, ФСБ ю, УФСБ по Чеченской Республике, и из администрации президента хьайогӀуш информация йолуш беш болх бу. И вот им нужно представить нохчий дикареш ю, даже хьалкхиъча долу бераш а цхьана тюрьма чохь етта а йоьттича болуш. И чӀогӀа бусалба дин тӀехула, самое главное, хӀун ду кхузахь? Не просто так етташ ву иза, и бусалба дин защищать деш ву. И бусалба дин сийсаздоккхуш бу уьш, бусалба дин использовать деш бу уьш. Иштта бу и болх. И Къуръан дагадара со ца теша цу Журавелло, и дагийна аьлла. Со теша вац, чӀогӀа подозрительно ду, и ша дерг а юьхь яц цигахь гуш, дукха хӀума ду цигахь подозрительно долуш хӀуманна. И ша и кӀант гӀаскхаш украинцашна тӀе болх беш хилара, охьатаӀо, кагво, унизить во веза церан дац. Украинцашна тӀе болх беш вара аьлла йитча, кхеран военнопленный ма буй, Украине чохь бохкуш. ТӀаккха украинцашна яа хӀума луш, дика ма лелабой, международное право соблюдать деш, етта а ца етташ, хьийза а ца беш. ГӀаскхий уже барста а берстан ма буй. ГӀаскхаш интервью оьцучу хенахь пленный болу гӀаскхий, хьо вен баьккхина болу гӀаскхий, баша а ца беш, представить дай, угроза яларе, кхерам баларе, и хир дара, и дацара. Соблюдение всех международных норм иштта чохь баккхеш бу, как положено во всём мире. Шайн луъург дийца а дуьйцу, даже шайн харцонна тӀера къар ца луш, шаьш нацисташ бай баьхкинера Украине бохуш, и бред дуьйцуш, хӀинца а цу чохь Ӏаш бу. Хьагайтал украинский пленный муха Ӏаш ву. Хьагайтал пытать вина, гӀелвелла, мацвелла, ша болу пӀен тӀе а баьлла, гӀийлалла валахьолуш ву украинский пленный Россия чохь волу. А российский убийцаш, фашисташа, уьш буза а буьзна, барстан бан а бохкуш, украинский пленехь бу. Иштта ю, иза дан деза право вай адамаш ду, уьш ю животныш, хье бешеный, Путинс ма-аллара, бешеный животныш. Вай адамаш ду, мы на стороне света, мы на стороне добра, они на стороне зла, да? Иштта хӀума ду цара. Иштта хӀума ду. Так, хӀун дуьйцуш дара вай? Къуръан цо дагадар дуьйцуш дара вай. Да, иштта хӀума ду шуна. Здесь сжигал Коран, он был арабом, еврейский полицейский поймал и дали ему 6 лет. Здесь сжигал Коран, он был арабом, еврейский полицейский поймал его и дали ему 6 лет. Израилехь ду-кх шуна, шуна оццу аш дуьйцуш йолу Израилехь чӀогӀа защитникаш буй, Сирияхь Путину бомбанаш етташ ара ца бойла хилла болу нах, зударий, бераш, Идлибий, Хамасий гӀаланаш дагайогӀий шуна? А? С лица земли стирать деш Путину бомбанаш етташ, тренировкаш еш ду тхо бохуш хенахь, цхьа бичч юй, цхьа бичч, бу ша бохуш волу, хӀинца ара а бойла, Ирак кхийсалуш берш. Цхьа бичч ца елира ара, лартӀахь берш ца буьйцу шуна ас. ГӀаскхашца йолу бичеш юьйцу шуна ас, дац? Ала ма гӀета, шуна бохуш дац шуна ас, гӀаскхашна берш бу шуна ас буьйцурш. Цхьаъ ца велира ара. Цхьаъ. Афганистанехь а ца белара, хӀинца землетрясение хилча, уйгуршна дуьхьал ца бойла, уйгурш хьийзабеш ца бойла ара, китайцашна дуьхьал. Гой шуна, Израилехь 6 шо тоьхна шуна. Ассаламу алайкум, Аслан. Это хилахь связи вала. Ва алайкум ассалам, Ибрахим. Аьтту хир бу кхана рабочий хенахь, 6 до 18 вечера, со WhatsApp тӀе а номер соьга хьаязъе, со хьоьца связи вер ву. Ибрагим Суламбеков. Вай ши связь суна даг ца вогӀу, Ибрахимца резко аьлла. Цундела хьайн аьтту бала соьга кхана рабочее время со WhatsApp тӀе язъе, тӀаккха голосовой яийта, я комментарий язъе, со связи вер ву. А, он украинец? Да, да, горский еврей, украинец ву иза. 95 ник тӀе хӀоттачул Американ байракх шен букъ тӀе хӀоттур туьйла. Америка, СЦ, Америка байракх юй, кхаьна чӀогӀа ца езаш йолу Америка байракх. И Америка байракх вообще цу букъ тӀера дӀаяккха а ца еза, хьуна бакъдерг деза. И Америко, царна и мел ца еза дан деза иза, а вуьшта и Америка яцахьара, цара оцу дуьнен чохь первый нохчий истребить бийр бара, шолгӀа жуьгтий бийр бара, кхозлагӀа украинцаш бийр бара. И ма-дарра аьлча. А цаьрца бакъдерг дийча, цу гӀазкхаша дог ойла йолуш дуккха жуьгтий бу. Дуккха жуьгтий бу. ХӀинца дийца долийча, Абу Гош ю и, хӀун ю и, Израилехь ю-кх цхьа меттиг. Цигахь Кадыровиг маьждиг дайта. ТӀаккха хӀинца Кадыровс жуьгтий чу а бала бина, шуьга синагога а йоьллийтар ю, вай Нохчийчохь хӀара а дийр ду, важа а дийр ду аьлла цхьа хабарш дийца. Суна уьш хӀун жуьгтий бу хаа лаьара уьш. Оццул геноцид дина, цӀий Ӏийнина болу дӀа а бахана, цигахь синагога а еш, Кадыров легитимизировать веш. ТӀаккха Кадыровига Нохчийчохь синагога еллийта, оха хьоьга кхузахь маьждиг доьллийта аьлла, маьждиг доьллийта. ТӀаккха жуьгташка аьлла лаьа суна, хӀинца болчаьрга, хӀинца цо олу аша. ХӀинца, Горский еврей, хьуна ас дуьйцуш дерг хьо кхетарг хир ву, ца кхета а, хьуна перевод дийр хир ю, кхечарна а жуьгташка а боху ас. ХӀинца цо олу аша, хӀа? ХӀинца Кадыровара, Путинара шу дайийта, 1400 вийна боху уже, 1400 саг ву чу а веана, Путина день рождения дахь, шу зударий, бераш ду дайинарш. БоьгӀалца, людоедица заигрывать дичу хенахь, тхуна динарг ган а ца гуш, цу людоедица шу заигрывать дича, иза ю хьан догӀу. Дала шен законаш отменить ца до, жуьгтичунна а ца до, нохчичунна а ца до, американецана а ца до, украинецана а ца до. Цхьана а сагана а ца до. Закон Делан закон ду. БоьгӀалца хьо беллой, хьуна лазар кхета, боьгӀал хьо лело волу, харц боьгӀа хьо лело волу, хьуна лазар кхета, тиф кхета, холера а кхета, кхидолу лазар а кхета. Цундела иза для понимающих. Например, и американский флаг яцахьара, и жуьгтий буьтур бацара цу гӀазкхаша в первую очередь. Валла, буьтур бацара, цу Россияхь болу жуьгтий буй, шуна ма хаьа жуьгтий, жуьгташка боху ас, дац, вайна а хаьа и нохчашна, дац, шайн цӀе ала ца баьхьаш, шаьш иудейш бу ала ца баьхьаш, шаьш керст бу бохуш, гӀазкхийн цӀераш ийеш, фамилияш на русский лад переделать еш, Ӏийна ма бу жуьгтий. Цхьа а хӀума дӀа ма ца даьлла, и боьгӀал, гӀазкхийн даг чохь йолу боьгӀал тхойга а ю церан, шуьга шу жуьгташка а ю церан. Иштта вайга санна цаьрга ненависть и боьгӀал. ХӀунда ю? Потому что вай къар ца ло дела, вай уьш хилла дӀа ца боьлху дела. Уьш хилла, уьш санна хилла дӀа ца боьлху дела. ХӀинца Соловьёв иштта цхьа шин кресло тӀехь Ӏен лууш, ша чӀогӀа еврей ву ша, чӀогӀа къаьхьа жуьгти ву ша бохуш къамел динарг, я россиянин, я моя страна мне ближе аьлла. Всё. 1400 жуьгти вийна, Соловьёв я россиянин, хӀинццалц еврей ву ша бохуш, жуьгти дӀа а лешча, цигахь болу жуьгти, Россия дӀаэхна дуккха жуьгти ма буй цу Израилехь Ӏаш. И шайн целый система ма ю цу вербованный, цу агентура ма ю цу Израилехь йолуш, Советский Союзера дуьйна дӀаэхна жуьгти. Цаьрца царна шайн болх а беш, шайн движение йохуш Ӏийна болу. ХӀа, хӀинца уже всё. Олу цунах, точка невозврата хаьдда. 1400 жуьгти вийна. Путине день рождения дийнахь, Путине ФСБ-но дайтина ду цаьрга иза. Украинера хӀума дӀадерза. Иза цхьанна жуьгтичуьнга отрицать далур долуш хӀума дац. Иза цхьанна корта болу саге отрицать далур долуш хӀума дац. Вайн массарна а гина хӀумаш ду уьш. Россия на грани издыхания ю. Украинехь хӀаллакъеш ю. ДӀахьокхуш ю Россия. И церан кхин дан хӀума дацара, оцу дуьнен чохь ша долу дуьне жуьгташна дуьхьал даьккхина, жуьгтий уничтожить бан, Ӏарбой, бусалба нах гӀовтта бан. Вот хьовса. Аша выкармливать беш, договариваться деш, Кадыровга маьждиг дойтуш, кхидерг деш шу Ӏий, тоьхна шуна и болх бина. Шайн гӀуллакх хиллехьарий, дин бусалба къаьмнаш миллиард сов бусалба нах гӀовттийна, миллионами шун нах чухоьхкур бара цара. ХӀинца а боккхуш а бу, къарбелла а бац, хӀинца а питана туьйсуш боккхуш бу, гӀуллакх ца хуьлу церан. Бусалба нах кхетта, бусалба нах кхетта, нохчий кхетта. ХӀан-хӀа, тхан Израиль тхан враг яц. Яц, тхан враг Кремль ю, Лубянка ю, ФСБ ю. Массарна а хаьа и уже. Тхуна а хаьа, шуна а хаа деза и, жуьгтий. Шуна а хаа деза, массарна а хаа деза иза. Все должны знать, кто враг. Къонах майраниг вац, къонах шен мостагӀа мила ву хууш верг ву, нохчийн кица иштта ду. Цундела и хӀумаш вайн довза деза, къастадан деза и хӀумаш дац. Дала диканиг дойла кхунах дац. Дала и ша жуьгтий бу бохуш болу, и пропагандисташ буй, дукха ма буй уьш, Соловьёвий, Сатановский. Сатановский, бакъдерг дийцича, массарел гӀолехь дела хила. Бакъдерг дийцича, суна иштта хир ву ца моьтту, цуьнан фамилия яц адамичух тера. Амма шен жуьгташна, шен Израилан гӀо даьккхира цо откровенно. Я не знаю, может, легенда хир ю иза. Со цхьаннех ца теша, цу КГБ-н тӀе болх беш жуьгти вала, нохчи вала, украинец вала, армян вала, разница яц. КГБ-н тӀе болх беш верг цуьнан национальность я яц. И КГБшник ву. Цуьнан дин дац, цуьнан национальность яц. Это без пола, без нации, без ничего. Это цхьа, олар цунах, цхьа муртад олу цунах, цхьа ам олар цунах, бастард олар цунах, цхьа хӀума олар цунах, дац. Цундела хӀинца къаста безар бу, хьан гучубийр бу. Нохчий бойуш хенахь ма, ну ладно, типа, тхо дацара уьш-м, там, цара 12 тысяч маджахедов Иерусалим хьайоккхур ю, эшарал яккха, ничего страшного бохуш, дӀа и йиш ю. А хӀинца хӀун до? ХӀинца шенаш байча. ХӀинца къаста веза. Я хьо кхаьрца ву, я кхаьрца ву. Я на стороне добра ву, я на стороне зла ву. Иштта декъалуш ду, декъаделлара дуьне. Россица верг на стороне зла ву, абсолютнейшего зла. Брат, знаешь, что Грузия стала кандидатом в Европу? Кандидат йолу-м дуккха яра иза, Люабу. Луабу. Цкъа принять йина ялара цара иза. Безвизовым. Иштта яра цигахь. Так, представьте, израильская полиция дала 6 основ важ бусалба ву боху даггин кӀорни еврей бохучу ялх летта хан тоьхна, хӀун эр ду вай, Израиль сила эр ду вай, боху Адамс. Боху даггин. Аслан, тӀаьхьа-юьхь яц цу ответ дала, потому что мы думали, его намерения хороши, но мы поняли, Аслан, теперь мы знаем, кто враг, а кто предатель. Я вам клянусь, Аслан, всё, что нохчий къам желает, это у вас будет. Аслан, мы всё ваши и наши территории, и сами, что есть на этой земле, это будет у вас, Дала мукъ. Простите нас, что мы не поняли, теперь мы понимаем, и вместе с вами делаем историю. Дала мукъ. Только вместе сможем решить нашу проблему. Дела реза хуьлда хьуна, Горский Юрий, иштта ахь бахарна, эцу дешнаша дика кӀорга чулацам болуш дешнаш ду ахь боху. О, массаьрга а ма биттара шуна, тхан уггара бу бохуш болу кӀентий, тхан уггара ду бохуш болу мехкарий белара шуна. Тхуна чӀогӀа харцо хилира шуна, о дуьнено йинарг дац, чӀогӀа тхоьга харцо йийцира шуна. Тхо шадерг а гуш дац, аша и Кадыров Саудовский Аравехь принимать веш, Израилехь и деш, кху Европехь, Америкехь цуьнан говраш выступать еш, цуьнан спортсменаш хӀинца а даже Дубайехь, милуш бош, хӀинца а выступать деш. Оццал уже шадерг а гуш лаьцна, чӀогӀа харцо яра тхоьга йийцинарг. Юьйцуш лаьтташ а ю тхоьга харцо. Цундела шу кхетара, иштта ахь деш долу къамел а чӀогӀа мехала ду, деза ду, хьо кхетта, шу жуьгтий кхетта, тхо шун мостагӀий дац шуна. Валлахи, биллахи дац, тхо цхьанний мостагӀий, цхьаннега хӀума бохуш ма дац. Цу гӀазкхашка ма ца бохура оха хӀума, тхайн махкахь тхо Ӏаддитчарна. ХӀинца боху оха цаьрга. ХӀинца тхайн вийна волу 600 эзарах жоп ло боху ах, тхайн дина долу финансовый, материальный зе меттахӀотта де боху ах. Хьалха-м ца бахара, просто дӀа а къаьстина, тхо тхайна деха, шу шайна деха. Иштта цу гӀаскашка а даже. Оццул 400 шарахь сов тхо хьийзина цу гӀаскаш. ХӀинца а хьийзеш ду. Валлахи, биллахи, дог реза а долуш, царна шадерг дита а дита, Ӏадбитина ма бара оха уьш. Тхайн 400 шарахь динарг а дитина даже, Ӏадбитина ма бара оха уьш. Ну, цара ца дитарх тхо. ХӀуъа а аьлча, цу Дудаев санна цаьрца договориться дан гӀиртина саг кара а вийр вац. Дудаев сегӀа а ву, буьйгӀа а ву, тӀом бан веш ву бохуш, и аьшпаш буьйцуш болу нах буй, цаьрга боху ас. Цу Дудаев санна цаьрца договориться дан гӀиртина. Царна бохург тхан суверенитет, тхан маршо дӀа ма яккха, кхидолу хӀума шуна луучу агӀо шуьца къастадо шуна, бохуш цаьрца къамелаш дина ма ву Джохар. Извини, Джохар, механизм запущен, аьллера цуьнга Павел Грачёву, министр обороны. Просто тхо наказать дан дезаш дара, тхо бӀаьрг хьадаккха ца деза цу гӀаскхашна. Тхо нохчий ду аьлла ца деза, иштта шу жуьгтий ца деза шуна. Валлахи, биллахи хаьа суна, шу мел чӀогӀа ца деза царна. Суна и гӀаскхий бовза ма бойза, валлахи, биллахи ца деза царна. Тхо нохчий санна, жуьгтий ма ца беза, царна вообще сага а ца веза. Сага а ца веза. Цхьа жимма шайла гӀолехь верг, хьекъал дерг, доьналла дерг, цхьа дош дош дерг, шен цхьа культура ерг, шен цхьа хӀума лардеш волу саг вуй, ненавидит вокху цара. Они всеми фибрами души ненавидят они таких людей. Суна ца и хӀун лазар ду церан. Кхечу бац, хьох кхоьрий уьш, Ӏад Ӏа уьш. Ну, не дай бог, уьш майра бовлий, всё. Цара тӀаккха хьуна тӀе когаш хьокху, хьо леш вуй, хьо меца вуй, хьо гӀелвелла вуй, хьо бер ду я зуда дуй, къаста ца деш, тӀе когаш хьокхур болуш бу-кх уьш. Иштта нах бу-кх уьш. Про нас тоже говорили, что людоедов везут. Они всё правду, что говорят. Совершенно верно, странник. ХӀорш кху чохь берш, хӀинца кху чохь вайга хьоьжуш ма буй, специально яздеш нах бу. Кхана юкъехь дукха хир бац, ну, цхьа 5% лур ю-кх ас, шаьш хӀун юьйцу а ца хууш чубаьккхина, коьртана дика боцуш болу нах бу. Кхиберш фабрика троллей ю. Фабрика троллей. ДӀадуьйцуш дерг дӀа ца лоцуш, цхьа 5% юьтур ю вай, важерг фабрика троллей ю. Шайн болх хьабеш бу аша, дац, кху чохь. Вай нохчий бегӀда, вай иштта гайта, вуьшта гайта. А хӀунда бу уьш хӀинца? Мичара хаьа суна эр ду-кх аша, ва ма бац уьш, хьайна хӀума аьлча сразу фабрика троллей ю ма олу аьлча. Ас хӀунда олий, тахана ас дуьйцуш дерг 4 шо, ах шо ду ас хӀара дуьйцу. Вайна тӀехь йийцуш йолу харц ву, и нах суна гина бац кху чохь. Цкъа а гучу бовлуш бац уьш. Шен нохчийн къоман харцо юьйцуш хилча, кхин ас дуьйцуш хӀума дац, вай нохчийн къоман йийцина йолу харцо бен. Специально кхечанхьа ца гӀерта а гӀерташ, специально кхечу хӀуманах дӀа а къаьсташ, важа хӀума Ӏадда а дуьтуш, вай нохчийн йина йолу харцо юьйцуш ву со. ХӀунда аьлча кхечу цара юкъа вузича, дальше дӀагӀур волу дела. Цара шайн поляни тӀе дӀа а вигна, и хӀума лелийра шайн харцо цара лелийр йолу дела. Уьш цкъа а дийцина нах бац уьш. Хьан вола, хьан гуча а валий, накъост хила аьлча, накъост хуьлуш нах бац уьш. ТӀаккха нохчи ву-кх со, да, хӀинца со, например, со цхьа семья йолуш, цхьа вехаш цхьа саг ву со. Суна сан семья чохь суна зе дина, Муса Таипов ву-кх, вай Франци Ӏаш вай представитель. Цо элира, хьайн чохь лаьцна яьлла цӀе а йолуш, йогуш цӀе а йолуш, цхьанний божал догу аьлла, хьо цига гӀур вац. Ваций? Цхьа лартӀехь волу саг-м гӀур вац, аьлийша просто, может, иштта дац. Хьан чохь зударий, бераш долуш, хьан догуш цӀено ду, а лулучун цхьанний йогуш божал ю. Божал ду цуьнан догуш дерг. Хьайн зуда, бераш, хьайн да-нана, хьайн цӀено шадерг дага а догича, не божал яй гӀур вац. Вон дахь, хьо дебил ю. Юй, любой неадекватный саг ву-кх иза, лартӀехь волчу дийр долуш хӀума дац, цхьаммо дийр дац иштта долу хӀума. Вот и хӀума ду вайга предлагать деш дерг окху наха. Со вайна йина йолу харцо, вай байъина болу нах буьйцуш ву, хӀорш соьга жуьгтичун дош ма ала, хьо хӀун динарг ву бохуш ву. Цундела хета суна уьш, я коьртана дика боцуш нах бу уьш, и 5% хуьлийта вай. Суна ца хаьа, даже цхьа а процент ца хила мега. Потому что цӀена волу нохчий, гӀаьскхашца маза боцуш, церан крючок тӀе Ӏаш воцуш волу нохчий, иза даже язъян ца ваьхьа шен дагара. Иштта хьал ду вайгахь дерг. Кхийтий шу, цӀа нах дӀа а буьгуш, хьийзабеш. Вайн нохчашна ма хаьа вайн юкъахь долларг. Северная Корея отдыхает, вай цӀа хӀоттийна йолу режиме хьаьжча. Цундела хӀорш чу а бой, хӀорш тролльш ю. Кхин хӀумма а яц хӀорш, тролльш, хӀорш тролльш яцахьара, хӀорш шайн къоман сагатдеш нах хир бара. ХӀорш дин дуьйцу, хӀара дуьйцу, хӀорш дин дуьйцуш бац, хӀорш Ӏарбо политикаш юьйцу бохуша, гӀаьскхи политика юьйцуш бу. Вот и всё. Иштта хӀума ду шуна дуьхьал. Так что шайна ма-тов яздан мегар ду шуна, дац. Гой, Бублику бу, Бубликус, Чечню приезжай. Бу вогӀур ву, хьайн ден са ма гатде вогӀур ву. Окхуьна меч ислама АК-47 аьлла язйина кхо. Меч ислама, хӀинца соьга со чӀогӀа галваьлла боху. Меч ислама ву аьлла. Аллилуйя. Смешной ду шуна шу цу чохь, цу, ши тролльш, тролльш ю, смешной тролльш ю шу бадийдича. Добрый вечер, Залищак. Вы говорите по-чеченски? Если говорите по-чеченски, давайте поговорим. Так. Асан чӀогӀа нийса, Дала мукъ лахь, всё будет, Дала мукъ лахь. Горский кхета езарг Вашингтон ю, амма хӀорш атта кхетар болуш бац. Цкъачунна ларлуш бу, Трамп толахь, вайн положение биргал толур яц. Ой, ца. Китай, Иран ши мостагӀа уггар ладаме серьёзный лоруш ю Америко. Россия шайца барт болуш нах куьйгалхой бахьара сатуьйсуш тера ду Американ. Да, это тоже может быть, да. Ну, посмотрим. Асан, тхо кхета, мы проснулись, тут соседи чеченцы в рядах израильской войны стоят. Когда я их спрашиваю, вы за кого, за Палестину или за нас? Валлахи, один чеченец сказал мне, когда резали наших женщин и детей, где эти мусульмане были тогда? Я говорю ему, ведь мы же тоже не помогали вам. Он ответил мне очень такой, знаешь, Асан, вы сказали слова, и мы благодарны за вас, что и мы бы их бех мах стоим в рядах с вами, могу как бы правильно вам тут. Всё, кхетта со, Горский, всё, Дела реза хуьлда. Асан, яра муне уже оьрси герзара 95-й регион бохуш болу. Хьоьга хӀун де баккхара? Ваша болх беш бу кхеран, чу язъян йиш ю иза, дац? Ну, дика ду цара иштта массово цара язъеш. Цхьаъ шиъ вала а волуш, ша мила ву вуьйцуш, цхьа позиция отстаивать еш, цхьа валахьара, это было бы понятно. А иштта кхаьча чу детташ долу и Дени, и Шайл, иза яц. Это говорит о том, массарна гама гой цара лелош дерг. Суна зен дан а гӀерташ, наоборот, шаьш гучубохуш бу уьш. Не может быть такого, дац? Ас деш долу къамелан дуьхьал оццул кхара и хӀума дийцар. Кхетий шу? И потихоньку, потихоньку они себе во вред делают. Церан Дала мозг дӀаоьцу. Кхетий шу? Мозг дуьхьал. Нету у него мозга дуьхьал. Если Аллах хочет наказать, он лишает человека разума дуьхьал. Он их лишил разума дуьхьал. Правильно сказать, не знаю, Асан, но ответ был таким: доброе мы умеем вернуть ценой нашей жизни. Валлахи, я заплакал, Асан. Да, салам маршалла ло цу нохчичун, Горский. Доккха салам маршалла ло. Дала мукъ лахь. Вай кеста, вай маьрша нохчий махкахь гур ду-кх вай, ша дерриш а вовшахкхетта, вай нохчий дегӀар ду-кх. Нохчий вегӀар ву, муьлхха а вай махкахь ван йиш йолуш хир ву-кх. Мустан, а бесполезно ду хьуна цаьрга доказывать дан хӀума дийца. Уьш на работе они не поймут, де. Аша хи ма ле? Отвечаем боху, ну, кхуна боху оцу нохчаша. Цхьацца хӀума кхийта со, Адам, а язйинчунах. Ну, кхийтара со цо хӀун боху, иштта кхийта со. На работе ты, Аслан? Да, я служу чеченскому народу, де он. Да, я в данный момент сейчас на службе чеченского народа, де он. Мустан, мичара ву, ма дийцалахь, ма дийцалахь, дукха вараг ца уьйшу кхаьна ша дерг хаьа. Пусть поработают, ну и по-другому. Один вопрос. Так. Так, друзья, давайте, де он. Мел ду вай эфире долу, хӀинца уже дӀадийша хан тӀе ца кхаьчча вай, де он. Так, Палестинан деш долу индейский языческий таинство бу, Аллаху акбар бохуш, бусалба нах бу, со-м ца кхета. Ну, вы не чеченец, и вы поддерживаете США. Кавказ, иди за русским кораблём, да. Машалла, машалла. Дохко вала сан бусалба ваша бохуш. Дохко вала сан бусалба ваша. Так, ну что, интернет нормально работает, всё нормально? Так, ой, да вот. Там, о, моей, да вот. Что-то включилось или что-то выключилось. Ну да ладно, да. 300 миллион Ӏарбош ларба беза шайн палестинчу 1 миллион нохчашка гӀо ца деш. Египто эскар, танкаш, пушкаш хӀиттина, шена хьан чу бохкуьйтур бац аьлла. Цига шаьш Ӏад дуьтуш шу аьлла, лаьцна Ӏад битина. Так, да. Дукха бусалба нах вайна орца бойлар, инзаре дукха ахча гулдира, амма лачкъийра ахча вайна векалш бу боху наха. Эзаршкахь вайн тӀемалошна дарба дира Турцехь, церан хӀусамехь. И яа хӀумах ахча дӀаделира. Дер дира, дер дира. И къамел дац цу тӀехь. ГӀо дуй, динарг дина долуш ду. Лечкъа а ма дира. ХӀинца а болуш а ма бу. Шуна а ма хаьа, уьш муьлш бу. И ахчанаш лечкъа а деш, и ахчанаш диънаш дац. ХӀинца а шаьш Ӏедал хила гӀерташ, да, незаконно Ӏедал хила гӀерташ бохуш ма бу. Аса, амин, валлахи, мы не враги ислама и не враги Аллаха. Сегодня я видел один видео, где Чимаев говорит, что мы типа враги ислама. Валлахи, мне стало очень обидно. Я и моя жена сказали мне, эти не чеченцы. Я знаю, Горский, всё нормально, никаких проблем. Дин дика а дийца деза, дин вон дийца мегар, дин вон дицдан мегар дац. Нийса ду. Горский, мне здесь в Штатах один американский еврей очень сильно помог. После этого я зауважал ещё больше. Так. Ассаламу алейкум. Фейкина Арестовича бахьанарг ма хила, Тимур. Ва алейкум ассалам, Тимур. Дера хила, Тимур. Вай просто так ма ца боху иза. Вай-м дац цхьанна зе дай просто так аьрдоле. Цара лелаш дерг гуш ма дуй вайна. Просто нахана а го и, Ӏедална а го иза. Дац, ну вай дийца деза иза, тӀаккха юха цхьацца долу хӀума вайна изнутри хаьа и церан система, яц. А кхарна ца хаьа, ваша цу юкъахь даже ца гӀаьскхи мотт бийца хууш берш бу, царна даже ца хаьа изнутри система, яц. Украинчан даже ца хаьара гӀаьскхи система до конца, хӀинца а даже дика кхетаза бу цхьацца берш, дац. А вайна хаьа, вайна дукха дика хаьа иза, дац. Цундела вай иштта дӀаолий, не все верят, не все понимают. Со-м хӀинца а ведда-кх Украинера Арестович. Со тешаш вац Арестович бокъала ведда аьлла. Ас и хӀунда боху, хӀинца, например, бокъала цунна уголовное дело деш цхьа тӀаьхьадаьлла Ӏедал хир ду цигара. Вайнаш буй, вай понятие, гӀаьскхашна дуьхьал берш. Уьш хир бу цунна дуьхьал бой. Ну, аравалийтан иза, хьо иштта хьо ара муха ваьлла хаттар ду цуьнга деш. Ша аравалийтан бо, ара ца валийта йиш йоцу дела, цхьа чӀогӀа важный мероприятие вогӀу аьлла кехаташ кечдина. Аравелар ша бо, ведар ша бо. Получается, Украину выехать дайтан цуьнга, цхьана йоккха делегаци кхойкхаьлла. Цхьа следственный цхьа орган хир ю кхунна тӀаьхьаяьлларг, дуй, цхьа местный СБУ, местный там прокуратура, цхьа ши контроль еш хир ю цунна. И кхуьнгахь кехат хилла, и не смогли запретить. Ну, иштта хьабоху цо, если ему верить можно, а верить ему вообще нельзя. Аш буч волу сага, чӀогӀа буч ву иза, да, профессиональный лжец ву иза. И электрический стул тӀе хаа ван дац, и аш буч, цу тӀехь ша вагойтар волуш саг ву иза, до того, иштта аш буттар волуш саг ву. И хӀинца, например, ю Франция и валахь, например, я кхуза Германия и валахь, иштта запрос йичахьана Украина хьалур волуш ву иза. 2 секунды. Цхьа а проблема яц. Кхара дӀалур ву, дукха сегӀа луш. ХӀунда аьлча украинца мобилизация бойда болу украинца, дезертирша, уьш кхузара хьа а луьйча, Украине дӀалуш бу. Лубо дуьйцу кхин. А визаг хьалоцур ву. ТӀаккха суна хӀун хета и цара хӀунда дина? Положение тишъелла. Арестовичий тишъелла, кхечер тишъелла. ХӀинца Зеленский хотя бы кредит лойша тхуна бохуш ву. И кредит хотя бы в долг юхалург ахча ло. Просто так гӀо де а ца боху шайга, просто юхалург ахча ло шайга боху цара. Положение иштта ю. ТӀаккха цхьаьний бехк бац. Цхьаьний бехк бац. Зеленскичо бехк била цхьа да вац Зеленскичун. Потому что коррупция страшная яра, а оха Западе и чӀогӀа ца деза и хӀума. Просто кхана шайх ца вашар хета-кх. Шайх ца теши, шай белла болу шай тешам ба, вай нохчашна а ма хетий иштта. А белла болу тешам и бохабой, цул кхана ца дезаш хӀума дац. Любой нормальный саган дег ма дуй иза. ТӀаккха украинцаш хӀу бара, Зеленскичо хӀу бара украинцашна бехк бац. Зеленскичо, типа, церан бан меттиг бац, тӀом бу боьдуш. ТӀом боьдуш мел бу, тӀом боьдуш мел бу, выбораш ян йиш яц. Кхин президент харжа. Значит, тӀом дӀабаллалц со президент хир ву. Сайн луъург ас дийр а ду, со сайн дууш, молуш цхьана бункер чохь со сайн дӀакхоьхуш Ӏийр ву. ТӀом бечара тӀом бийр бу, американцаша ахча хьадоуьйтур ду. Так, миллиард туда, миллиард сюда, вагон туда, вагон сюда, бохуш, ша Ӏийр ву бохуш, дӀа а кхойкхуш, ООН-е кхойкхуш, оццул сий дина ша айвича, посади свинью за стол, она и ноги за стол олуш ду. ГӀиллакх ца хилар ду иза, оьзда ца хилар ду иза, гӀаьскхий амал хилар ду иза. ГӀаьскхий амал ю иштта лелла саги. Хьакхий амал ю иза дуй, иштта лелла волу саги. ТӀаккха хӀинца и ша болу, хӀинца свет хьаллатича тараканаш дӀайсбу йо, бррр, дӀайсбойда. Арестович ведда, кхин ведда. ХӀинца выбораш хир йолуш ю. Маца хир ю, февралехь хир ю, январехь хир ю, февралехь ю моьтту суна церан намечаться дерг. Хила езаш. Выбораш ю. Выборашкахьа, выбораш хир ю аьлла, уже цу тӀе догӀуш ду иза, суна и хуьлийла лаьа и выбораш. Суна хуьлийла лаьа. ХӀунда аьлча по закону дӀа ца ваьккхича, Зеленский дӀаваккха йиш яц, закон есть закон. Выбораш хилий, выбораш законца дӀаваккха йиш ву иза. Выбораш ца хилахь, тӀаккха до конца войны боху, иза чӀогӀа эрча дала мегаш хӀума ду. Не оправдал. Къоман доверие не оправдал, Запад доверие не оправдал. Финанс шайга сацинчух тера ду. Стоп! Выборши новый президентиг бен шаьш кхин къамел дийр дац аьлла хила мега акхара. Ца хаьа суна. Ну, хьаго картинехь, акхара аьлла хила мега, акхара шаьш дег хьа ма ца олий, вайна ца хоуьйту. Цуьнга шега тӀе а кхойкху, хьажал, хӀара ду, хӀара ду, всё, хьайн луъург де. До свидос. Чус олу немцаша санна. Чус. И чус хилла цунна. До свидания хилла цунна. ТӀаккха хӀинца Арестович вад кхуза хьа а веана, кхузара о тӀом сацбан беза, ой, хӀунда аьлча Залужный дика накъост ву, Залужный дика ву, Залужный лево охьахууш вара, Залужный хьеста а хьоьжуш, Зеленский дика вац аьлла. ХӀинццалц от администрации президента, офиса президента, и болтач дина, Арестовичца, Фейгинца охьахиъна къамелаш а дина. ХӀинца Залужный молодец, цу Залужныйчуьнца дика ву бохуш дуьйцуш ву. Кхийдий шу, хӀинца лелаш дерг. ХӀинца конкурент хӀара Зеленскийчун дуьхьал а волуш, хӀара ма ву суга хаьттича, соьгахь. Косвенный, цо лелош болу некъ хьаьжча йолу уликашка хьаьжча, гӀаьскхашна тӀе болх беш саг ву. С большой вероятностью Арестович гӀаьскхашна тӀе болх беш. ТӀаккха Зеленский дӀа а хила вина, хӀара охьахиъна, типа, хӀинца со ву шуна аьлла, известный ма вуй, и вот он хочет. Цунах Дала мукъалахь гӀуллакх хир дац. Арестовича чувала веза. Ша детектор лжи пройти йийр ю аьлла. Детектор. Вот суна лаьа прямом эфире ша пройти йийр ю. Суна лаьарх детектор лжи Арестовичу пройти йойла дац. Мел чӀогӀа и Ӏамийна валахь, мел чӀогӀа подготовленный валахь, дика профессиональный эксперт цуьнга лелалур вац. Дика чёткий вопрос подготовить дина, чу делчарна гуча а вийр вара дац. Ша дийр ду аьлла къамел-м дина, посмотрим, йийр яц те. Но спектакль ян мега шайн эксперты царна. А нужен настоящий, кхузахь ву Гамбурге Арестович. Вай хьуна йийр ю кхунна экспертиза дац, кхузахь ву кхунна тхан самый лучший эксперт дуй по психофизиологической экспертизе дац. Экспертизе дӀахьажийр ву. Так, давайте комментарии даём. Ва алейкум салам, справедливый человек. Так, даже сейчас нас наказывают за такую ошибку, которую мы совершали. Наш народ судит о евреях по байкам России, бо СЦС, а также по тем евреям, которые, подобно Кадырову, служат России. Таких немало среди элиты России. Но надо понимать, что они не представляют евреев. Совершенно верно, СЦ. Тахана 1400 жуьгти вийний. ХӀинца и жуьгташна тӀе ца хӀоьттина, Израилан тӀе ца хӀоьттина волу российский жуьгти вуй, и предатель ву, и Кадыров вег ву-кх и жуьгти. Цу Израилан, цу жуьгташна. Всё, уже оправданий нет. Ладно, там, можно оправдывание, ца до ас. Ну, на справедливость, свой и чужой бохуш долу хӀуманна тӀе. ХӀинца уже не отмажешься. Свой 1400, зудий бераш, ни военных, ни мужчин, зударий бераш дайана. Вот в этот момент къастадеш ду цигахь. А теперь начали они. Они ещё поняли, знаете что? Они поняли, что если Россия поддерживает, то арабский мир или исламский, мусульманский мир не будет поддерживать никого. Даже если он там летать будет с облака на облако, и нимб над головой будет. Если поддерживает Россия, ни один нормальный человек в этом мире не будет поддерживать. Ни один. И теперь уже начали говорить, ну, типа, мы там считаем, мы так не это, а Соловьёв волвел. Первый Соловьёвс дина къамел дагадогӀуш ву со. Дукха дика. Моя страна Россия, я за Россию, типа, Израиль там меня не интересует, меня интересует Россия. А теперь можно вот так вилять. Всё уже ясно, да. ГучуяьгӀа жӀаьлеш дуй, жӀаьлеш чу йохка йиш ю, суд ян йиш ю, массарна тӀехь, шел КГБ-н тӀехь. Независимость от национальности и вероисповедания ду. Наш народ живёт в информационном пузыре, который создал для нас Россия. И это, к сожалению, невольно отражается на мировоззрении некоторых чеченцев. Нужно вырваться из этого пузыря. Нужно вырваться из этого пузыря и познать мир, и познать мир, да? Вы даже не представляете, не можете себе, кто вы есть, чеченцы, на самом деле. Так, но с другой стороны, вы самые главные мерзавцы в Кремле русской и еврейской национальности, говорит справедливый человек. Справедливый человек. А почему ты определил, как ты определил, что русской и еврейской национальности? Вот что у тебя в это ты подразумеваешь? Ты добиваешь вот то, что в Дагестане сейчас у вас там был вот этот, к этому ещё всё-таки ты согласен, что, да, евреи заслуживают этого, да, вот так ты это преподносишь. А я как чеченец, как человек, как правозащитник, который общался, например, который общался с чеченскими бойцами, которые непосредственно лицом в лицу стояли с русским оккупантом, которые несли колоссальные потери и заставляли русских нести колоссальные потери. Я тебе могу сказать одно, что я считаю, что самые главные мерзавцы в Кремле — это русские и дагестанцы. Что ты на это скажешь? Вот те, кто служат, русские, сперва русские и евреи, и дагестанцы, и кадыровцы, все обслуживают вот этих русских КГБшников. Вот я считаю, что самые главные мерзавцы — это русские и их обслуживающие дагестанские мерзавцы. Вот я искренне так считаю. Не потому, что ты сейчас на евреев что-то сказал, а просто я вот так это оцениваю. Потому что самые главные палачи в Чеченской Республике были дагестанцы, самые жестокие. Может, русские специально заставляли так делать, чтобы, или они пытались выслужиться перед русскими. Но это не просто там слово сказали. Они на куски людей разрывали, разрезали живот мужчине, а жену брали за голову и туда головой макали. Мужу своему разорванный живот макали, беременную жену, вот этого пацана вообще, 20-летнего, 25-летнего пацана, его 18-летнюю, 20-летнюю его жену вот так головой туда макали. Вот я так считаю. Почему ты вот к русским добавляешь евреев, я не могу понять. Евреи есть везде, да, есть. Я никого не обеляю. Просто насколько они евреи? Что ты имеешь в виду под словом евреи, когда ты говоришь? Что у него там нос такой, или волосы черные, или там, может, он еще как-то определяешь? Или все-таки там это должно быть, или, например, Асланбек Дудаев такой есть, Сурков, Владислав Сурков. Вот считаешь ли ты его чеченцем, например? Я его не считаю чеченцем, например. Абсолютно не считаю. Как ты считаешь, скажи мне? Так что вы оставьте мне этот свой антисемитизм, где он. Так. Дагестанцев не допустят в Кремль. Справедливый человек. Допустят, допустят. Ну, например, сейчас в Кремле у нас, как известно, очень близкий министр обороны, совсем не русский человек, да, Шойгу, например. Собянин есть, тоже не русский. Москву возглавляет. И дагестанцы были. Например, был такой Гаджи Махачев. Помните такой? Вот этот ублюдок, который сгорел на Кутузовском проспекте в своей машине. Я как раз проезжал, у нас стрим на чеченском, я перейду на чеченский, извините. Всё-таки буду на чеченском говорить. Послезавтра, в пятницу, мы поговорим на русском, если вы мне напомните и зададите эти вопросы. Так вот, Гаджи Махачев, Кутузовский проспект, вегара машен чохь. Со тӀекхечарца как раз тӀе а волуш, йогуш машен гина, юха новости чу хьаьжча, Гаджи Махачев вара цу чохь вегара. И яр ма чух со цуьнан цӀе. ДагавогӀуш шуна цхьа бича ярх дац, гӀазкхийн маттахь ши дош ала ца хууш, суркуй тиллина, ООН-и, Европарламенте массанхьа лелош, цхьа бича ярх дац, цхьа конченый, цхьа подонок ярх дац. Цо вай нохчашна ца олуш, цо ца дуьйцуш хӀума дацара. Цо санна кавказец ву, вара ву бохуш, гӀаьскхаш хьала а ваьккхина лелош вара иза. Цул боьха подонок ю, легӀча карийра яцара. Цул боьха подонок, я йийра иза, я ца хууш, егара иза ца хаьа суна. Жестоко, семья егара моьтту суна цуьнан машен чохь, я ша вара иза. Короче, иштта цхьа авари хилла дӀавелира и зӀамсаг дац. Цундела Кремль чу вуьту цара шайна оьшучу хенахь. Ткъа и чубуьтуш болу жуьгтий Кремль подтянуть беш, там, Абрамович, кхин верг, кхин верг шайн. Уьш кошелёкаш ю лелош. Потому жуьгтий атта бу, нохчий тӀом бан дика бу, кхера бан. Дуьненан гуьржашна чу кхуьйсуш, украинцашна чу кхуьйсуш, тӀемаш беш. ХӀинца Палестине бохуьйту я Сири бохуьйту бохуш дуьйцуша, уже марка ю иза. Чеченец — это воин, это марка. Окхарийн яц хӀинца гӀаьскхашна бохкабеллачара. КъонагӀашин ю иза, и марка, и цӀе. 400 шарахь гӀаьскхашна дуьхьал лаьтташ. ХӀинца окху заманахь чудеса гойтуш ду, отваги, чудеса отваги гойтуш, шайн синош дӀа а луш, шайн цӀийца, шайн дегӀмашца йина цӀе ю иза вай къоман. Иштта окхарна карегӀан кхин пока временно, окхарна. Эхь ца хеташ, шайна тӀе озийна кхин. Шаьш уьш байа а байана йо церан цӀе, шайна хьаэцна. ГӀаьскхаш лелош ду уьш шадерг. Жуьгтий бизнесменаш бу, банковский системехь бу, цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа корматалла йолуш бу жуьгтий, дац, хьекъал долуш къам ду жуьгтий. ТӀаккха жуьгтий банкир хилча, жуьгтий миллиардер хилча Россияхь, хӀинца Абрамович хуьлийла иза, я Вексельберг ву, и Аксельберг ву, и важа хуьлийла иза, кхин хуьлийла иза, Березовский хуьлийла иза. Уьш шайн жуьгташна юкъахь канал карадо царна, тӀаккха муьлхачу метте неӀ хьаайоьллу царна, потому что еврей ву аьлча. Они этим специализируются. И шадерг управлять деш, и кадыровцаш, нохчий воинаш бу бохуш болу, уьш управлять беш берш. ФСБ ю шуна, цара лелош бу шуна уьш, и вайн массарна а хууш ду, гуш ду. Иштта и миллиардераш лелош берш, уьш кошелёкаш ю, кошелёкаш. Цу ФСБ церан общак держать деш, дӀагойтуш юьхь ю иза, Кадыров муха ву дӀагойтуш? Иштта юьхь ю и дӀагойтуш. Шадерг дешерг гӀаьскхи КГБ, ФСБ ю. Кхийтий шу? И ахча церан а дац. Бехаш нах бу уьш, яхчаш а ю церан, шайн садаӀа а, лела а, шадерг а дан, и ша йолу бизнес а. Но и церан шадерг а церан дац иза. Церан цхьа зарплаташ хир ду, церан цхьа счёт а хир ду. Муха вара подставной фирмаш гиний шуна лелаш, иштта подставной лелаш бу и жуьгти. Уьш ша предательш бу уьш по факту. Предательш уьш маца бу, хӀинца Израилу 1400 саг шайн Израилехь вийчу хенахь, чӀекъ хьала ца баьккхина цара, бист хьала ца хилла уьш. ТӀаккха уьш муьлш бу, цу сурто хьагайта иза. И последний рывок яри Путину йинарг дац, и жуьгти цо ларбеш шен Израилехь маьждиг хьадоьлла шен цхьа нума лелаш ма дари, кху чохь ву-кх цхьа накъост охьахиъна Ӏаш. Путинигахь болу ницкъ шайна хиъча, у Кадыровиг маьждиг ма деллитара цо Израилехь, туда-сюда бохуш. А жуьгташа шайн хӀума чӀогӀа лардо, принципиальный бу, шайн хӀума лардан хууш бу. ТӀаккха цара и еллитара, и чӀогӀа боккъала а Кадыровн авторитет хьала а еш хӀума дара цара динарг. Хьал Саудовский Аравия маьждиг чу муха витара Саудовский король ву цара Кадыров. ХӀинца вай дайа а дайана, цӀий а вуьзна, куьйгаш а эцна, чу вахча, маьждиг чу чу витара кхин, чу а витча, чӀогӀа айвина лелира кхин Саудовский. Иштта жуьгташа маьждиг доьллича, иштта авторитет айеш бара. Цундела тӀаьххьара шен кхин дова ма ца хилла, и козырь чу тоьхна Путино. И бохург хӀун ду? Украинехь отвратительно гӀуллакхаш ду гӀаскхашийн. Просто всё плохо. И ца хиллехьара, Путинс и дийр дацара. До конца он бы их использовал бы, обманывал бы, питался бы ими, чё угодно делал бы. Йоккха колонна ма ю цуьнан шен, агентура ма ю Израиле чохь йолуш. Но хӀинца нужно определиться. ХӀинца определиться дала деза. Цундела иштта использовать беш ву аьлла гӀерта со. И жуьгтий, цундела церан Кремль чохь уьш муха бу, цу гӀаскхаш чу биттал бу уьш. Цу гӀаскхаш аьрта тосий, всё, уьш цу чохь бац. Всё. И кхин цхьа хӀума дац. Жуьгташийн карахь яц, Кремль яц, ФСБ яц. Это я вам со всей ответственностью заявляю. 100% гӀаскхий КГБ-гахь ю иза. ГӀаскхий бешеный зверь ю в лице Патрушева, Степашина, хьан вийцал цхьаъ, иштта хьалаваьлла лакхара волу жуьгтий генерал ФСБ. Самый лакхара Патрушев, Степашин, ну, вала мега цхьаъ хӀинца Шойгу, например. Жуьгти ма вац и Шойгу. Цхьацца волу доверенно, чӀогӀа мотт хьокхуш верг ву, пяткаш чӀогӀа вылизывать еш верг. Кадыров тоже, хотя он шнурок, пехотинец, но всё равно, что может Путину позвонить или в администрацию позвонить, там, что-нибудь, уьйшар туда-сюда, вистхир. Цундела иштта хӀума ду, обманываться ма де, ма е и пропагандаш, повторять ма е вайн чу еччу. Вай нохчий ду ма боху, ша долу дуьнен чохь гӀу болх беш, ша йолу теракташ еш дерш, къеда де дерш, вай ду ма боху цара. Боху вай? Боху. А дан ма дац иштта, вай цӀарах деш ма ду, иштта цу сионизмех, цу жуьгташех иштта йина трюк ю иза. Иштта еш ю иза. Да, вай а ма ду цхьацца хӀума. Надо признать. Но вай ешерг цхьа 2% ю, юьйцушерг 100% ю. Иза жуьгташ а ду, тоже цхьа деш ма буй, шайн дешан къам ма дуй иза, серьёзный къам ду иза, шайн истори йолуш, шайн цхьа порядок йолуш, шайн государство ницкъ болуш къам ду иза. ТӀаккха цаьрца цхьа де шадерг царна тӀе юха. Дудаевга ладогӀалаш, Дудаевс дуьйцу шуна иза. Цкъа сицилийский мафия яр, юха еврейский сионизм яр, юха чеченский мафия яр, юха хӀинца чеченский радикализм йина. ХӀинца ойла е шаьш, вай дуккха яр кхара дуьйцуш дерг, вай кхузара арадахийта гӀерташ бу шуна уьш. Вай кху Европера оццул чӀагӀделла, вай кхуза гӀарчӀаьлла дӀа а хӀиттина, вай кегий нах, вай мехкарий деша а дуьйш, вай чӀагӀ ца далийта гӀерташ бу шуна гӀаскхий. Вайна и религиозный кӀур а буьйцуш, вай использовать дан гӀерташ бу шуна уьш. Вай беха дан гӀерташ бу шуна уьш боху, вай дийцина. Дуккхаза дийцина-кх вай иза, просто дуккхаза дийцина-кх иза. Тумсои, Билакиеви, Милакиеви, кхиберш, шуна хьан мел гуш болу и религиозный юьйцуш берш, и цхьа раскрученный болуш кху чохь берш, гуш бу-кх шуна уьш ша берш. Бари? ХӀа. Митингашкахь ша вай шариат, ва хӀун а, мин а динарг бохуш. Вот под эту ситуацию они нас готовили. В любом случае, под этот религиозный провокацию вай юкъа а доьхкина, аьртуьйсур бу вай уьш аьлла. ХӀинца йоьгӀна церан и план. Не получилось. Ца бойла нохчий, радикальный ца бойла, хьера ца бойла, ша вегга исламист хила дӀа а ца ваха, хотя оццул цара болх беш йолу информацию чохь. Дала лардира вай, Дала кхетира вай, Делан къинхетам хьалха а баьлла вай дисна шуна. Ара кхуьссур бу шуна цхьацца берш. Даже бех боцурш кхуьссур бу шуна. Кху юкъе цхьацца полезный товарищ юкъа а бойла, къурш ма кегиний вай. О юкъехь. ХӀинца а даже, да, цхьа хӀумаш юьйцуш а, бохкуш цхьацца полезный товарищ бу. Ӏа тӀе аьлча, цунна хӀун хаьа, ша чӀогӀа хӀума хаьа бохуш. А представьте, вай дина къам иштта корза а даьккхина кхара. Ша дикара, ша долу дола а дина цара, хӀинца и лаьттахьара, и латташ далахьара и картина. Вай ша виг кхузара аьртусар вара шуна. Цхьаъ а муьтар вац, гражданствош хьа а йохуш аьркхуьссур бара шуна цара кхузара вай. Кхийди шу? А Дала къинхетам бина, мы не оказались в этой ловушке. Понимаете? И дара шуна Билакиевс лелош дерг, Тумсос лелош дерг, Тумсо вашас лелош дерг, Халитова лелош дерг, масала, турецкий спецслужбаш гӀо а деш, раскручивать деш, и ша дерг нагнетать деш. ГӀаьскхи спецслужбаш хилла а ца Ӏаш, турецкий спецслужбаш царна. Иштта ду шуна хӀара. ДӀахаалаш. Тахана вай ойла йой, через 10 лет вайн гӀуллакх цунах пайда хила мега шуна. Тахана вай гӀалат дой, 10 шо даьлча вайн цунах зе хила мега шуна. ДӀахаалаш. Иштта ю шуна кхара еш йолу трюкаш вайн дуьхьал. Аша хи ма ле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аша хи ма ле. Так, давайте комментарии ваши, парни. Человек, я человек прямой, отвечаю вас, мы отдали дома и встретили как надо ночью, а вы вместе с Россией убивали чеченский народ и забрали дома, что ты ищешь против? Так, Махач сталкивался с Идиговым в Европарламенте в 99 году в Страсбурге, помню их выступление. Да, да. Суна дуккха йоцуша, и дийца йиш ю аьлла хета суна, Аят Идиговс дийцина, Ӏарбой исламская, цхьа хӀун а динарг, название даг ца йоху. Короче, ша болар бусалба нах вовшахкхетта йолу цхьа коалици юй, церца вовшахкхетта хилла Аят. 2001 год, 11 сентября хилла хӀума ду иза. Иза Аятига шега дийца деза иза, Дала мукъалахь цуьнга интервью йича вай дуьйцур ду цуьнга иза. Аса иза сайна дагадогӀучу агӀор цо сайга дийцинарг дуьйцу шуьга. Короче, вовшахкхетча Аятс аьлла цуьнга: тхо иштта дойуш ду шуьга шорта, катоьхна орца деза тхуна, тхуна шуьгара гӀо оьшуш ду, да-сюда. Мы не можем вам ничем помочь, аьлла. 11 сентября хилла дац шуна цу хенахь. А вот тхо дойуш ма ду. ХӀан-хӀа, шу вот независимый довли марш довла, тӀаккха вступить де шайна юкъе, тӀаккха гӀо дийр ду шаьш. Ой, шу исламский цхьа хӀун а динарг, мировой цхьа хӀун а динарш дац шу, короче, аш тхан йиш ма яц, хьийжа тхо дойуш ма ду, хӀинца тхоьга шуьгара орца деза аьлча. Кхин а нах бу боху цо, кхин а ялх ву ша боху цо цигахь, ша къамел деш хенахь. Извините, мы вам ничем не можем помочь, элира шега боху. Вай геноцид деш хилча, цхьа а дош ала, кхайкхадан хӀума дан йиш яц шоаш? ХӀан-хӀа, хӀун дан йиш яц. Ва тӀаккха шу хӀун бусалба нах ду? Ва тхо бусалба дац. Я шу хӀун ду? Цхьа миллион, миллиард политик, информации, ой, любой хӀума дан йиш йолуш ма бара уьш. Цхьа хӀума ца дира. Цхьа хӀума ца дина. Хиди шу? Цхьа хӀума ца дина. Дийр а дац. Вай ваьш чӀогӀа хиллалц нохчий, вайн цхьаммо хӀума дийр а дац. Вай ваьш чӀогӀа хуьлий, вай ловза ца дойтий, дӀадуьллу а царна чу хахкий, дӀадуьллу а кхарех латий, а кхаьга и алий, хӀан-хӀа. Вайн дерг вай хила дезаш ду. Вайн дотта хила гӀа беза вай, о дуьнен чохь. Вайн аьтту ла гӀа беза вай. Национальные интересы олу цунах. Цхьа остальное это манипуляция, обман для лохов ду, дац? Лахиш санна ловзеш ду. И иштта хир ду. Иштта хир ду. Так. Адам, ду, дойнаш ма дала, аса иштта тоъал аьлла, Адам, ан дийла, дойнаш ца дохуш. Адам, хьо вообще къийса ма ло дукха, хьо просто модерировать дан дезаш ву. Наггахь хьайн мнение олуш дац, массаьрца а къийса ма ло дукха, юха-юха ма дийцина вайшинниг. Так, эй, где ты находишься? Я в кресле нахожусь. Вот сижу за столом в кресле. Ва алейкум ассалам, Азербайджан. Так. Вай цхьа сахьт ду стриме долу, вежарий, йижарий, вай тахана стрима дӀаерза мегар ду. Какой у вас тейп? Нашхо у меня тейп, нашхо. Ма ала, сан декалош. Цхьаьннега адрес луш дац шуна вайн кху чохь. Кху чохь цхьаьннега ма лолаш. Кху чохь и хӀума дуй, лардан дезаш ду шуна. ХӀорш ша берш а хӀорш засланный бу шуна гӀуза вайн. Хьуьйш выявлять деш. Цхьанний фамилия, цӀе ма алалаш. ГӀаскхашка луш. ГӀаскхаш сразу ФСБ дӀа а тоьхна дӀаялар гӀуле ду шуна кху чохь. А кхайга дӀалучул а. ХӀорш лартӀахь верг вац шуна вайн кху чу питанаш дан бохуш берш. ХӀорш ша берш белхало бу шуна гӀаскхий. Провокаторш ю шуна, ма лолаш. Цхьаннега шайн данный ма ло, шайн шу безопасность шу карахь ю шуна. Ваша безопасность, ваша рука. Так, мегар ду сайн стрим, ас оха тӀехь дӀаерзайо. Так, ва алейкум ассалам, при. Цхьа проблема яц. Хьо жима тӀаьхьа висина вай стрим дӀа чекхйолуш ю. Дела реза массарна хуьлда, Адам, шуна массарна реза, Дела реза хуьлда. Шу массеран буьйса декъала йойла. Аса он говорит свои горы. Так, не понимаю, о чём мы? Всё, на этом кистинцам салют, всем салют, Давид, всем привет. ЧӀогӀа дира бакъдерг дийцича. Зато дац, шуна ас цхьа жима болх ма белла ас, гой шуна. Фабрика троллей. Таханаш, цхьана сахьтехь, эха сахьтехь комментареш яздина, шуна ахча лур ма ду хӀинца шорта. Шу хозяеваш дац, гой шуна, дика гӀуллакх хила. Эфир завершить еш, олаг аьлла валан бо. Слава Украине! Всё будет Ичкерия! Господи, благослови Америку! Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла шу, Дала дукха даха дойла шу, сан къоман турпал нохчийн къам. Аллаху акбар! Буьйса декъала йойла массеран. Дала мукъалахь кхана.